Swlwkjak, kha khamjak, mokol muktwi kagliya. Naitukjak nukhungni bororok. Biyang thangkha, tamo wngkha, wana kuthugo kwlaijak nok nukhung tei kami chukti bororok. Nukhungo biyal kaknani bagwi thangmani phatar hao ajimungni lama rutuk rutugwi Tripura hasteni sajla. Patimung Sabroom Division-ni Purbo Monubonkol amchaini Bagmara kamini kothoma. Kwrwija nok nukhungni sajla takhuk Narendra Tripura nok nukhung biyal yak kaknani bagwi samung rutugwi kubun haste Bangalore-o samung rutugwi thangmani talsa kakha. Phiyaba miya horo achomsa phone phaio nukhungo. Bini bayapsongni khuktwi sawi mankha, Narendra Tripurano naitugwi manlailiya, kwmai thangkha hwnwi. Mumbaini Dadar railway station-no dol bai kagwi thangmani biyangbo thangkha sawi manliya, rutuk laijak. A kwmamani koktwmano khwnawi Narendra Tripurani nok nukhungni bororok ma pha song kami chukti bororok belai kheno kwmang chawi thangjak baikha, kha beljak baikha, kaplaijak, kha koko wnglaijak, wana kuthugo kwlailaijak. Mokolni muktwi yormani thakliya. Aswk wana kuthugo kwlailaijak kami tei nok nukhung joto bororok. Phaidi haikhe khwnai nailaiyano nok nukhungni bororokni tei kami chukti lukurokni khuktwi borokni birimani kothomano. Media ni bisingtwi chwng norokno phunukha, nini bwsajwk kwmajak hini. Tabuk nini bwsano phili manna bagwi nwng twa khlaina muchung tabuk buma hijabe. Kok sanani phan kwrwi. Are no ang tani muchungo. Mo tei mo man hijan muchung ang lai. Ani bagwi nana manani bagwi, twi rwphaini bagwi. Jodi manya hinkle norok twa khlainai, case tes rok khlainai thana go. Jodi manya hanglai to chwng thana case ma khlainai. Soroni mungwi khlainai, je tlangnai. Je tlangnaini mungwi chwng case ma khlainai phili. Nini mung khlai da? Olindra Tripura. Jagani mung khlai twa? Dinipura Satpara. Bagmara. Gasu. Bwsa je baire samung tani thangmani ani baigina. Abo to jokhon ani gotona bono kama hwnwi khwnai. Ala bono je tilangnai. Bokbo chesta khlai thang ang ani baigina nang manani bai kho ang chwng thana bo chwng abo khlainai, chwng case ma khlainai. Abo ani baigina no kiphilwi manani bagwi. Chini Swrangchati channel no dada no belai khe hambai ma rwo. Tamni bale chwng kok kaisa omse, chini je Narendra Takhuk, Dino Prasad Para, Bagmara ADC Village Council o kwlaio. But ang sana muchungo je bono Gujarat wngthok ba Bangalore wngthok je tilangwi thangnai, Uttam Tripura, Kaladeba. But obo tekhlai rwni wngthok, obo ani atiyo sojo ba ani takhuk bukhuk kwlaio. Eba ang sana muchungo je bo jotodin kaj khlai tongthok ba tongyathok, 1 mas kaj khlai thok ba khlaiyathok. Kintu je Narendra Tripura, bono chwng jagao phaiye, bo twi rwphaina wngthok, eba khe chwng bibindroni social media ba bibindroni je borok tongnai ba ashe pashe ba bibindroni kwchal tongnairok chwngno information rwthok je chwng mankha hwnwi, but je Uttam Tripura, je Kaladebani o je chwrai bono je receive khlai tilaini thangnai, je o jagao bono je safety khlai rwnai je chwraino Narendra Tripurano, chwng o Narendrano chwng bini je o jaga mankha hwnwi chwng khnana muchungo, but chwng bono mwkhang naina muchungo, bo bai chwng kok sana muchungo. Chwng immediately bo bai chwng kok sanai muchungo, chwngno rutugwi rwnani wngthok hwnwi ang kha khlaio. Tamoni bini takhuk bukhuk, ma pha, bini ayung totoi jotto kwrabwi tongo. Eba jodi manya hwnkhlai chwng baidhyogoto chwng police ni thani chwng information khainai, eba chwng FIR khainai, je tilangnai bini mungwi chwng FIR khainai, chwng je Bagmara ADC village ni tlangnai, je tlangnai bini mung ta Gautam Tripura. Uttam Tripura. Uttam Tripura. Kaladeba. Jodi si chwrai no maya hwnkhlai Uttam Tripura ni mungwi norok thana o FIR khlainai. Chwng thana FIR ma khlainai. Jodi bo riya hwnkhe chwng bini mungwi baidhyogoto chwng thana FIR ma khlainai. Karon bo je Narendra Tripura no tilaini thangjak, buphani mung Dan Mohan Tripura, bo Bagmara ADC village ni Dino Prasad Parani. Sal bwswk wngkha si chwrai kwmai? Chwrai kwmamani prai ontoto bo to 1 mas kaj khlaikha, prai sapta kaisa twi bo chwrai kwmai thangkha. Korokhlai miyani je saldra si prothom ni sini sai ma khna rwnai. Prothom hlai sini Si kamanai chwraini mung tua? Si chwraini bumung hlai Norenjoy Tripura. Buphani bumung hlai Dano Mohon. Nwng tuma klai chwraini? Ang bini botoila. Baiphu thaka si chwrai baire samung tang? Baire thamani bolte Gujarat dra prothom thadalaio. Gujarat dra tha hwnalai Ware company dra tha pho. Se Ware company dra samung 1 mas taha pho. 1 mas taha hwnalai tar mane sere 12,500, 11,000 rok khlai de beton man buna ang samiya. Halai jekhon mase kya kadalai hwnwi hwnalai jono 3500, 3600, 4700, 4500 khlai manha pho. Halai hur mo wngya hwnwi halai si Goa dra thalaini hwnwi bok ekta bongni abo ham phile dol sidanto wnglai ham phile. Halai si dol sidanto wngmani poreyo halai si Norenjoy Tripura halai bo si rail ni station ni bumung halai ti abo Tata god de hwn tango de hwn hinjati khlaiyo halai sere bo karang madi apho. Halai bo Mumbai dra soya pho. Halai si Norenjoy ni hwnna pho yakthar khlai pho nwng tongradi. Chwng phaila phainai bo kaje kasalma tang halai bujilai theliba. Halai thik hai bo kaitham waisa kiha halai chini purani kainwi bumung halai Ridoy phile. Halai bo kaitham phainai phaiba bono ekdom mase mandiya pho. Halai onek sere CC camera rok bai onek bok sere chesta khlai apho. Sudu ekta pha jora nuk pho. Aswk bai maha phwrwng lai, sikhe bo rwng lai apho bok bo. Pura puri se naite naite sida. Lai si chwrai kama mani loge loge norok ni thana rok missing diary de khlaijak? Case rok de khlaijak? Kuno khlaijak ya. Khlaijak ya, khainai di case rok? Case rok kuno, kuno chwng janai jak ya ho, chwng apho joto bok sangroi man halai ha hwnwi chwng ekdom chwng awoi tong ha phile. Halai man halai man ha phile hwnwi. Apho joto mane manan hwnwi chwng ekdom wansoi tong ha phile. Ta halai to manjani bai chwng ma janai nai, ni baha kha phile. Nini mung khlai? Jitendra Tripura. Chwraini tua klai nwng? Botoila. Chwrai thamani pore norok bai kisa contact rok de khlaijak ba phone rok de khlaijak? Khlaiyo. Call khlaiyo mane chwng. Bwswk din wngkha bo? Bok pura total mane se abo Last call bo baiphu khlaikha? Last call bolte tamo hindi khlaiyo, emne to ang bo aswk rok khlaijak ya. Emne se Gujarat dra se Ware company tongpho bok mane ano call khlaijak. Ang to bono to sama diya. Bono sama diya. Koi din age wngkha na bo? Mane boton bok miya se thang. Miya ni se bok sikorok. Oh, irini to. 1 mas wngjak pura. 1 mas besi. 1 mas se besi thana antara. Sere se 1 mas samung taingjak halai. Si Gujarat dra. Sereni jekhon rang payment raha hwnlai si payment se ekdom pura 3500, 3600 ba 4500 ekhlai rok manlai tongwi. Chwng tongya, chwng masa khe samung tong hwnlai ba chwng bwrwi bwsani chalai thai na pore bwsa thai na chwng abo thai hwnwi ekdom bongni ekta brand rok kajalaiwi srwk si Goa thani hwnwi bok ekta sidanto wngwi srwk thalai hwnmani se si Norenjoy Tripura srwk abo phile mane rail dra kado madi apho. Halai tilang ba halai Uttom Tripura tilang abo Kaladebani. Halai bo halai Ware company rok dai rwjak. Iya rai phile khorang. Le norok tabuk thana rok case tu le khlaiya kuna bla? Case lai chwng kuno thana bai se jogajog se wngjak ya ho chwng. Khlainai case? Case chwng to mane chwng bono manani bai chwng baidhyo chwng jotoni chwng sorkarni pokho ni chwng dabi khlaiyo. Bo pha manani wngthok. Tua klai nini o je kwmanai bo ani bwsa. Ala ani bwsano hua manni bai ang apega khlaiya. Ara sari ang. Nini sukno, nini suk je kwma ha nwng khatango sukno. Oh, phan wan suk le. Sabrumni wngwi Premananda Tripura ni report, Swrangchati.